era so ai. O fa ki ngoinga leo le mako fa ilo lai ku mai kua. Fa e pa langi le di. Ka ku usili fia foi le angu o ai la ve fa e pa o yo ngal ku. Nga fia mai tingalo ali a winga mai longa lu ile lo langi fa ko ilalo sa kangi bro malo. Nga fia mai Yesu a wala mai ka pa o malia e ko luao sa ai o yo le kur kama o le ku le alo o le ku le nganga e fai yao e ka kaunga avle ngaka o ka fai le ka fia mai la Yesu nge fa ko ilalo malo sa kangi mal ila rangi nge se yo o la vila so madiwai ma ko ku o fai lo la ia o ka fai lo Yesu o le langi malalang la fa la o kelek il pese ang faku ma fa ngoka fo ye ya lo fa nga fo i a fe pese ngai ma fo pese lo leka mkika so fo ye ma i tu ka ma la fe pese ngai ai usi fa fonga ma silo Ua whae papa i le langi, i le ali. Sawia!
A fai ai o ye se faki o pa udua be foi o so si se vai o te. Fanga u ia o ko makua o ko malu o ko malu ka sia. Ia fa manga de se nge fe pese. Aka ku ka ape nge fiafi ia ka ape manguia ma le lofo le kua. Ole fa evangelia foi ala kako o fe pese no mercol la kaya ko la train sala ve fa pe foi malo lo pese ngai foi ka kai pese malo lo fe pese ya moro ko sa makango fe ya ka sana ole fa yu ka ko proclamo mo ngai ya fiaf ya ole la ka volunga ele foi ala la fiong al maava ya ilawa ele sua foi le sua la mamá por falealo que foi clenga ku ya yuli a vol clenga ka usa mal malo la ingo sai la wa ya o lo ko kai mi ngai okay kula ai okay fa que foi ngai kula la fiaf okay popo e foi unga wa ali kia fangua ai okay manatu o le au le koe koso inga le afaroloa wa le ua umanga ka oko le whakalainga maiava e kalifai kau ai ma whaafelo e kai le afio mai ma le kala mai au kako malo whaalolongia ka maa alpureanga fionga ia pakele la meisele ma malu le au fia kupu mai o le atunu o lava manie fiafi e moli mawinga ngai wha moe sangua fuel ka mapule le makanga ruenga ia ma fa popula le au ngole so ai o ke manatu ngai ia moku le pa o malama ia sa maku matua ta po sa maku urukala pele so o se urukala wa filifilia i lawa malonga ainga e kaukua ai ma kakalo ai le kua ka yanga nga fa mangianga lewo ko si sila mai ala mako urka so Yesue matou te ifo fafta ya tu ya te oe wao kurus paia le na fale nai la lang ata ko mai kau le ka o ko kuruse yo kulanga le sa fa sa winga ai le la lang ya koa ya leo ko mai mo mai i le si ku kuruse wa fa pe mai o le fa mangalonga o ang sala a le si o mai ku o le saulo konga o tangata uma o le lalang ya koa a longa kumunga i le ulu o koruse o le ola mai le tua e whaavavau lava amen o le amakalo mako wha evangelia ngia fiafi e mako ke manatu kako waloia i le whailonga o koruse i le swafo tuma ma le alo ma le ngang pa ia Vale mais. Agora let's call it. Forward. March.
Tau whaafio kui po yana o whai ko kemi. Right, face. Oleh makanga o siaka e yelunga sisila po siaka ki maka yelunga makanga ya lela ausilo ko mai moa ya sei ya makala ya lo fa mai le ko so so ngi mengi fo yala ya ngi ya ka za ka fa ariat Falong-long. Pakai kala kan ngayon Hollywood. Ya Allah fatiliat mak ili fatisianga isamako pakalofa. Ya Allah siva. Pakalofa. Lau fema mo senhor. Ya malam malu lau. Ya pesanga. Wah, testing. Wapai lango le pai o le fiwanga o le oni, iona no fuanga fa fuyala. Wafaya Yesu le langi ma le langi, tu yai mo na tangata ilona fa tusa. Manatu leo Yesu ina fa mala mai le fioanga sila ia ise ngai oinga
Ale foiala. Iloi. Oa ule nei. Ole aso nei. O te tuina atu ai a te oe le feau. Mai ai anga i atu i le nuu. Ua ingoa i a leone. E te aveina atu i ai le koluse o le manu malo. O le koluse o le whamangalonga. O le koluse o le wha o le tanga. No uali i. Oi e a o le tangata whātau waa. O te alu atu le nanu o le one. E tau atu le tala le nei. O te oti ai. Aue te popole. Tangai anei le koluse wai o luma. E whai matai ala. Nā te leo leo i a te oe. I mea uma o le a e a ngai atu i ai. Mau te whanga ngana ina fo i lo ngutu. I upu e ao ona e tautala ai. Lo uali i. O le a o whai ai pei o na e whingangalo i ai. Ua sauni le fionga ia o te whamanui atu i a te oe. Ilana malanga. I le suafa o le atua le tamā. Ma le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. Tonu le patele i loi no le fianga le one. Maua mai tau atu pisa o tangata le nu. O fōlina te te. Le patele e. Malana whiau.
i loi. Wa awina mai au ele atua. E tau atu ia te outou le tala lelei. O Yesu Keriso. O ia o le faa mangalonga. O ia foi e sa o loto ai outou. O ia foi o le ola e faa vavau. Ai aua tau te fasioti ia te au. O saunoa le fiunga ia patele ai whafonga le fiunga. Ile ai oi le fiunga ia patele. Lo unu ue Leoni. Le nā wa tau sila iai wa tō ai tau nuu mai le tala inga le whaife au. Mao le manatu lao o i lawa ma nei a inga. Le a talia alo ia le tala inga wa iai nei o tau malai. Ai le i o alu alu lea o waa se i o mua lava whaalata atu i whaatumtumunga le tātou nuu. Lea o te whaalata atu lawa fionga venga lio. Po fea o iai lo fina ngalo. Kai lau no lau noalo sunga maala. Au nei tua la tomu. A bea ia o se leo ma sui a slavea whapeles tam matue aolo. E ai e tato talia ia le mea lo savali me el patete. A tono o se manvia leo tato nu. Tai lava. Whaftai atu saunuanga mātango fie i lau fionga le ati maupu e whenga venga lio. Lea i tua le tātou nuu, lau a fionga tu i tele a panga. Whea o tau atu aiso fina ngalo. I lawa. Whafkai whamalo. Whafkai ko whamao male kukunga inga whakupu wa iai ngei le kai au. Iai leo se mangaku o kukele panga. I lawa. A whai orfi ngalo le lii. Ia avea ia leonge mai le elsa e pa u ia le whakua ko inga. A war whakale inga o Melik Samoa mangua. Le ngā kai lea o se manguia mo whakumkumunga o ngā kongu. O ngā kupulanga whai ai. Avea o se la mepa se sulu. I lawa. Kui ke le panga marong whai ala. Le ai. Mako ke mangau inga ia whaurwhale le upu mar whiau kura ingei. I la loifi mar whasau mar whale o mawanga. Aia se manguia o lumba. Se fua mai manguia. Whaftai atu lau fionga tu i tele a panga. Tō whaar matua i ale oso. Wheo i aiso fina ngalo. Saunoia. I foi te mau le tatou nu. Ia o le wheau o le atua o le se wheau fou le tatou nu. O lea wa iai le manatu. Wa tau o le tatou taleina.